Akadonga saha porseaon, saidami ni Tuhan matotong miya di bagasar rohata ganup. Omma barita nauli ni Yesus Kristus mangihuton na badia Lukas. Ditiki mengarajai si Herodes di Judea, adong dosada malim na margoar si Sakaria. Masuk tu golongan ni malim Abiado ibana. Niolina margoar si Elisabet, jalalaos tongdo pinopar ni malim. Di halomo debatado ngoluni nasida na dua, jala burjudo nasida mangoloi akapatik dohot hata ni debata. Dangadong dak dana di nasida ay naholdo si Elisabet, jala nunga matua nasida na dua. Dinasadari ala topet giliran ni malim golongan Abia na marhubas, makubasi ulaun hamalimod do si Sakaria di bagas joro. Hobar tu hasomalan na masa di tonga-tonga niya kamalim. Di padalam maundi, jalaho na undi masih Sakaria, lau manutung hamidjon di langgatan ni bagas joro ni Jahuba. Jala saleleng na manutung hamidjon ni, martangiang majolma na toropi di luar. Ditiki di ida si Sakaria masahalak suru-suruan ni Jahuba, jongjong di siamun ni langgatan, inganan panutungan ni hamijoni. Dung dida si Sakaria gabi mabiar jala tersonggok maibana. Ala ini nasuru-suruan ni matu ibana, unak ko mabiar ale Sakaria. Ay nung nga tangi hode bata tangiangmu. Tubuhonon ni Neolim si Elisabet sada bawa. Si Johannes mabain gowarna. Marulup-ulup jala marlas ni roha maho, jala torop do halak marlas roha molodung tubuh ibana. Sangap do ibana idaun ni dibata. Dang inumon na anggur manang si inumon na koras. Donganan ni tod di purbadia do ibana sian mulai hatutubuna. Jala buanon na mamulak torop halak Israel tu Jahoba debatanay. Patujolo ni Tuhan do ibana. Jala marhuaso do ibana songon si Elia. Padumon na do akka ama do anak kon na muse. Paubaon na do pikiran niya ka na jahat tu pikiran na sitong. Di patupa ibana do lau paradeho sada bangso na mangarade tu Jahuba. Nina si Sakaria matu suru-suruani. Sia dia mabotok ku pabuan na tutu masai. Ay nung nga matua au lau songonido nang nioliku. Dia lusi suru-suruan ima. Si Gabriel do au do parhubas di jolo ni debata, jalaibana do marsuruau pabuaho berita itu ho. Alai dang dihapor seai ho berita na ikon masa hobar tutiki naung tinot tuhoni. Alani mangungu maho sahat tu nama sa sudei. Di bagasan ni nung ngasay di paima jolma na toropi si Sakaria, jalalongang rohani nasida, boasa songoni leleng ibana di bagasan bagas joroy. Dung haruar ibana, dang boy ibana makatay tu nasida. Alani, gabediat tu si nasida ma, nang adong di ida ibana, pangukapod di bagas joroy. Ala subuh ibana makatay, gabi dibain ibana matada tunasida. Dung sidung tiki pakubasion ni si Sakaria di bagas joroy, mula maibana tu jabu. Dung manang sadia leleng, gabi-gabiam si Elisabet, jala sa leleng 5 bulan, dang hea haruar ibana siyan jabu. Ninna ibana do, nung nga diurupi Jahoba au, nung nga dipadaw ibana ila siyanau. Songonima barita naulini Tuhan. Akadonga si sadaha porseaon, ra jojo do tabegi padoha si songonon. Danga dong nasotar patu padebata. Odon nagabi odola dihita marhita padjahayo sadarion. Di bagasanak kapadjahayon sadarion, tung masayulido di barita hosongo dia debata, pasauto nakasaka ni rohani hala na porsea, jala marpakirimo di ibana. Ima pakirimon marhite hahomion ni debata. Tuntak kasdoi disagihot tuhita marhite hatutubu ni si Simpson di padan narobi.
jala hatutubu ni si Yohanes di bagasan berita nauli sadarion. Tarsardo berita ia ripe ni si Manoah do ripe ni si Sakaria ima ripe na seret marroha marhapor seaon jala marpakirimon na tugu di debata. Alay rodo akan birnit di ngolu jala sada hailau bolon di nasida di nasomarianakon nasida sa ro di hatuon na. Siala hapor seaon nai do pakirimon nai. Di batarida ho debatado huwasona di nasida. Ima naiko marianakko do nasida di hatuon na. Ditangi ho debatado pangiduan ni nasida naiko gabe-gabe do pardijabuna. Naung didok holi. Seorang madinasida dak danak na dipasu-pasu jalanan dijajihon ni debata. Omma barita las ni roha si tutu. Diripe ni si Manoah doho si Sakaria suang-songoni di luhuk bangso na marhapor seaon jalan namar pakirimo di debata. Dinggulu ni si Simpson dipilih doibana gabe panglima ni debata di Israel. Jala di si Yohanes gabe sahala panurirang na paradeho dalam diharoroni anak ni debata. Ima Yesus Kristus si paluahita jolma sian hagaleota. Akadonga si sadaha porseaon ra nungatakas bedihita songo dia do holong na huaso ni debata. Dihita jolma ganuk marsada-sada. Marhite turi-turian ningolu ripeni si Manoah. Doho si Sakaria dihita. Adul sian si Manoah doho si Sakaria ra jujut do gabejut rohata marado perdebata di perdalanan ningoluta. Gudang do naung tasakapi jala makirim si tutudo hita napasauton ni debatado saluhut akka sakaptai. Nung ngatabay nakka uli na denggan jujut hita martangiang jala tapatudu haulion ni dirita di perpunguata doho di huriata alai adong pangiduat tasiat Tuhani dang saut songon na tasakapi balik na do naro ro akka bernit ningolu ro akka panahit ro akka rasak na sotuk terpikiri hitahian siala ni marhite padzahayo sadarion gabisada dalam ma dihita unang manian gabe lomos rohata disude akka porsuk ni nguluta. Alay totong mahita songon ripe ni si Manoah doho ripe ni si Sakaria. Na totong marpakirimon na tugu di Tuhan. Nasay pasauton na dosude akka sakka ni rohata. Kita do namar sakap alay debatado na pasauto saluhut nai. Masay perlu do tarimangi nang songod dia pe parsorion ningoluta. Ikot totong do tabuka rohata laho hamianan ni debata di ngoluta. Asanian terbuka si malolong do pangutusiota. Diaka huaso do homion ni debata di hita. Totong mahita marserek ni roha. Marpakirimon na gomos asaboy pasauton ni debata akan naumuli di ngoluta ganuk marsada-sada. Akadonga si sadaha perseaon alani tahilalahom maholong ni debata sadiri. Totong do disarihod debata hita ditiki ape akasitaono tu hita. Tuhan mangiring-iring jala mamasu-masu hita asaha porseaon nang perngoluota lam tugu matoras huhut marperbue di jolo ni debata nang dongata jolma ditugu-tugu dohita totong di perngoluan siganupari saha tu hangoluan nama notong merhite tuhata Yesus Kristus naro tutong-atongata dangadong nasotar patupa debata nunga diurup debata au nunga dipadau ibana ila sianau. Amin.